Jotono no lamjak sogo haino hai o channel o. Tini kwtal kaisa video kaisa tubui phaikha, tai belai interesting hinwi hinai ang, kaisa interesting topic eba interesting kothoma se tini ang nokno sai khwnarnai. O kothoma wngkha 8 tarik March, 8 March 2014 ni kok. 8 March 2014, Kuala Lumpur International Airport, Malaysia. A jagao kaisa plane, abo MH370 hinwi hinjago, bo bir saka. Normal, alka salni rok hai kheno o plane normal babeno bo kasaka. Tai bo thangwi tongmani wngkha Beijing ini International Airport o bo thangwi tongo. Beijing Capital International Airport ni hinjago, abo China ni kaisa airport. So bo Kuala Lumpur ni hoite Beijing eba China, Kuala Lumpur khe Malaysia o, Malaysia ni China o thanani bagwi bo bir saka. Normal, o plane ni bagwi omo kuno puila bir samani aboya. Tai o pilot rok bo haino oborok bongni bagwi bo obo puila flight abo hai buya. Asole o plane tai o pilot rokni bagwi obo just normal routine se. Tai alka sal rokni hai kheno borok bir salaikha. Bir sawi thangkha hwnkhe tamo wngkha hwnkhe Malaysia ni simi Beijing o eba Kuala Lumpur ni simi Beijing, Malaysia ni simi China o thanani lama o borok twijlang kotor sakar twi khe birwi ma thango. Oro twijlang kotor wngkha Indian Ocean hinwi hinjago, je abono Hind Mohasagar bo hinwi hinjago, Indian Ocean. So borok Indian Ocean saka twi birwi ma thango. Birwi thangte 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 borok around horni 1ta hai rogo hwnkhe borok Malaysia ni je radar contact khaimani, borokno borok good night hwnwi nai borok hwnwi hwnkha. Asole aboni yagulo hwnkhe prai 2 minute hai pore hwnkhe tam nukha hwnmale a radar o a plane ni je tongmani abo kwmai se thangsio. Radar tamo? Abo puila kisisa ang ma bujoknai. Radar wngkha radio detection and ranging hwno. Abo tamo wngkha hwnkhe tabuk jephuru nokha saka o plane birwi tongo. Abo bo jaga thangwi tong, bo birwi da thangwi tong, abono to video chagwi nai ba nai tongnani to sombhob ya. Aboni bagwi tam khlai hinkhe tolani hoite kaisa antenna ni borok kaisa radio waves hwno abono, je tabuk jemon chini khorang bo ek dhoroner waves no, aphal hwnma hai ta, abo chwng mokol bai nukmaya. A radio waves no rohoro, tai abo thangwi plane o nangwi phaio, tai abo taisa kiphilwi phaio. So o belai kheno high frequency ni waves rohorwi amo hai khe borok naio. Hwnkhe tamo a plane yango radar ni je screen, air traffic control office o, je tabuk jemon ha o bo gari rokno traffic control khainai tongo hai diba? Abo haino plane ni bo traffic control ma khaio. Hai khe kaisa plane tai kaisa plane accident wngnai. Permission sara kunu plane phano nobaro yang yang thangmaya. Aboni bagwi o je control, o traffic no control khai tongnai, abono air traffic controller rokno hwno. Tei borok radar o tamo wngkha hwnkhe borok o plane rokno kaisa chwngbak chwngbak dot hai khe nugo. Mane aro chwngbak chwngbak hai khe pohor chikon tei kwchak dot hai khe borok nugo. Norok oro ani side o screen o norok nuknai abo. So jephuru o tamo wngkha hwnmale jephuru borok good night rok hinwi nai pailaikha, aboni pore prai 2 minute hai pore hinkhe no o chwngbak chwngbak chwngwi tongmani je radar screen o abo kwmai thangkha. Aboni pore contact khainani belai kheno chaitokjakkha, plane rokno contact khaikha, maybe mungsaswk technical problem wngkhana, radar o phano problem wngkhana hinwi nai aphuru phano borok uansuk tongkho. Hwnkhe contact khaite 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 ulo tamo wngkha hwnmale contact se maliya. China ni air traffic control bai bo contact kwrwi, Malaysia ni air traffic control bai bo contact kwrwi. Tai khorok kainwi jagani radar o no kunu phano a jaga o mane nukjakliya a je chwngbak chwngbak. So aswk hor diboro o plane biyango thangkha, aswk plane kotorma. Tai o plane o khoroksa ya khoroknwi ya, 239, 239 jona borok tongo. A 239 borokni bisingo 12 jon hwnkha hwnkhe to aroni staff, mane pilot khoroknwi wngkhana. Tai 10 jon hai aro, plane kotor bwlai international, aboni bagwi 10 jon hai aro flight attendants rok tongkhna, borokno twi rok kharnani, juice, podre pod bongno naikolnai, air hostess rok, air host rok, cabin crew rok a jaga tongo. So total 12 jon staff. So tai passenger hwnkha hwnkhe 227 jona, 227. So o plane aswk kotorma, o plane bo haino actually o Boeing plane no, o je thanaio ang sai khnarmani je Air India ni plane accident wngmani, amo bo haino Boeing no. So obo bo Boeing, obo wngkha Boeing 777 hwnjago, Boeing 777-286ER. O flight belai kheno omo Boeing onek kotor, Boeing 777 do onek kotor no. So aswk borok kwbangma twlangwi thang tongma se achomsa biyang kwmai thangkha. Bo jaga kwmai thangkha hwnmale Indian Ocean sakao, Hind Mahasagar sakao biri tongphuru kwmai thangkha. A je chwngbak chwngbak wngwi tongmani abo achomsa khe kwmai thangkha. So kebo saimaliya, aboni pore naima ba a plane jorani mote China o thangwi bo birkhlai liya, Malaysia bo kiphil liya, kunu jaga bikhlai hwnwi bo khobor manliya. Hwnkhe o plane biyango thangkha? Accident da wngkha, crash da wngkha, na kebo atongbadi rok phano phaiwi, terrorist rok da phaiwi ar jaga bongno hijack khaikha, bongno kidnap khaiwi borok bolongo twlang thangkha, tam khlaikha, o plane biyango thangkha? Tamni hwnkhe plane je jaga phano thani, kaisa hwnkhe plane o kaisa signal rohornai tongo, beacon. A signal bai khe chwng a plane je jaga phano thani rutugwi mano. Hwnkhe a signal bo kun jaga maya. So o plane biyango thangkha, abo belai kheno uanama singsa. Ani bagwi aro kwbangma bui kothoma rok tikhlaina chengkha, maybe phatar alka grohoni alien rok phai phano o plane no kusubui twlang thangkha na rok hwnwi baksa saka. Baksa borok hwnkhe accident wngkha na hwnwi hinkha, crash wngkha hwnwi hinkha. Hwnkhe crash le wngkha hwnwi hino, kintu biyang thangkha. In fact, swngcharni laibuma o, hayungni laibuma o tabuk jora twi rutugwi sobse kwbang rang khoros khaiwi tei kolok jora nawi nai kaisa plane no rutukjakmani obo se. 3 bosor rutukha, 3 years o plane no rutukha, hai phano o plane no maliya. Na kunu kwthwi bwsak mankha, dead body mankha, ambo maya. 3 years, 2014 ni simi 2017 jora, 3 bosor, mane podre pod desh ni rutukna kwrwng rok, expert rok miliwi borok obono rutuk laikha, jahaj bai rutukha, plane bai rutukha, podre pod bigyan ni nini instrument hindi scientific details aborokno borok use khaikha. Puila rutuknai rok wngkha Joint Agency Coordination Center. Borok rutukha January 2017 o khe borok maliya hwnwi yakarwi rwkha. O Joint Coordination Agency Center, o Joint Agency Coordination Center, o borok hwnkha hwnkhe podre pod desh ni hoite rang rwwi borok gothon khamani. O jaga o sobse rang kwbang Malaysia rok rwkha, aboni pore Australia rok rwkha, tai China rok kisa rwkha, 10% hai China rwkha. So, prai 30% hai Australia, tai baki hwnkha hwnkhe 60% hai, abo 60% hai, abo sabo rwkha hwnkhe Malaysia khorcha rwkha. So, amo hai khe 3 bosor rutukha, aboni pore sunu maya. Aboni yagulo tei kaisa private company, belai khe interesting o private company bo, o private company ni bumung wngkha Ocean Infinity. O Ocean Infinity rok borok phaikha, borok Malaysia sorkar no saka, chwng o plane no rutugwi tiklainai. Obo wngkha 2018 ni kok, 4 bosor kwma, plane kwmamani 4 bosor pore, bisi 4. So, bisi 4 pore tamo wngkha hwnkha hwnkhe o Ocean Infinity company borok saka, chwng rutuknai, chwng rutugwi maya hwnkhe norok chwngno rang rwna nangya, kintu chwng rutugwi tikhlai khe norok chwngno rang ma rwnai. Abo hai khe contract khalaiwi borok rutukha. Rutugwi naikhe, rutugwi rutukte rutukte borok bo rang kwbangma khoros khai khibkha o company. Last o khe borok o plane no maliya, borok loss wngwi thangsio. Malaysia sorkar ni aro bo borok rang nai maliya. So obo hai kheno 3 theke 4 bosor rutukmani pore finally obono rutukmani bondo khlaijakha. Bisi 3, bisi 4 rutukha. Amso maliya hwnkhe ba tai bomtwi duniyani jotoni kaham kaham instruments rok use khaijakha, bigyani expertise rok use khaijakha, hai phano rutugwi maliya. Hai phano kaisa interesting hwnkha hwnkhe o plane ni kisisa kakjak mankha, kainwi mankha actually. Kaisa hwnkha hwnkhe bini je flaperons hwnjago, flaperons je bwkrangni kaisa tukra hinwi mano, simple sadharon kok bai hinkhe. O flaperons 2015 no mankha actually, Western Indian Ocean o. Abo wngkha accident wngmani bisi sani pore Western, mane poschim digi, Indian, Hind Mohasagor ni poschim digi, West ni, Indian Ocean ni west side o flaperons kaisa kochokjak mankha. Tai abono karwi tei waisa 2016 o, abo wngkha bisingni pore, tei kaisa "No step, ta kaphik di" hinwi swijak kaisa, mane label, abo steel rokni ta, amo plane o thepajak tongmani, amo kwkak mankha. So o kainwi mankha, abo wngkha 2015 tai 16 o. Abono karwi tei mungsa maya. Twi bisingo bo plane no maya, kunu bolongo bo maya, borok kwthwi bo maya. So o plane biyango kwmai thangkha, o kainwi tukra simi se mansuk. Abo belai kheno uanama singsa. So tabuk porjonto aviation ni history o, birkhung rokni laibuma o, obo kaisa belai kheno uanama singsa kaisa gujok kok hai wngkha, huijak kok hai. Obono kebo buchi si maliya, o plane biyango thangkha. Aboni bagwi tabuk phano borok kwbangma abono twi podre pod salai, ang thaisi puila ono sai thangma hai. Baksa hwnkhe oino grohoni alien rok se phai twlang thangkha na, kidnap khai twlang thangkha na, kusubui twlang thangkha na rok hinwi. Tamo wngkha kebo saimaya, bahai khe amo tamo thapla da chai thangkha, nobar o kobonwi da kwmai thangkha. Achomsa, abo belai uanama singsa. Experts rok to phano borok kainwi karon borok uansugo, o plane tangwi accident wngkha na. Kintu accident wngmani pore ba crash wngmani pore biyang thangkha, amoni jobab khe to kebo kwrwi. O plane crash wngmani kaisa karon rwjakmani wngkha hypoxia. Hypoxia mane oxygen ni komi wng thango. Actually nobar jeswk nwng kuchuk kasai thangnai nokha sakao, chwng saimano aro oxygen ni komi wng thango. Hama nasa phuru chwng haino nobar simi da naba, chwng oxygen nango, hai khe chwng kwthang tongo. Hypoxia wngkha jephuru oxygen komi. Tamni hwnkhe o plane rok aswk kuchugo kasao, mane jemon 10 kilometer, 15 kilometer, 20 kilometer saka rogo borok biro. Bwswk kuchuk wngkha na uansuk naidi. As chumui ni sakao se borok biro. Hwnkhe a jaga rogo oxygen ni onek komi wngwi thango. Hwnkhe borok tamo, hwnkhe aboni bagwi plane, hwnkhe plane o borok bahai khe oxygen mansa. Plane wngkha aboni bagwi no tight khe bondo khaijak. Phatar ni nobar bo habya, bising ni nobar ongkhorya. Tai abo pressurize khainai, ekdom perfect pressure khainai, tai oxygen rok bebak no level khe aro tonwi tonjak. Aboni bagwi o je level, omo aswk khe thas khe mane tonjak je kunu wngya. So hypoxia buphuru wngnai hinkhe jephuru kunu karonwi a compressor, je plane bisingo compress khai tongnai, pressure balance khainai, ba oxygen balance khai tongnai, abo hamya wngwi thangkha. Obo kaisa karon wngwi thangmano. Tamni hwnkhe aboni dartwi compressor hamya wngkha mane no plane ni signal rok bo bondo wng thanai. Do wngwi phano thangkha na hwnkhe do kwlaima to saimana nangnai bile, a tukra kwlaimani bo jaga abo to saimana nangnai, abo tak poito saimanya, amo bo kaisa uansukjaknai kok. Tai kaisa borok uansukha, amo wngkha hijack da khaijak khna, mane kebo borok phano hijack khai khna, bongno twlangwi bolong rogo biyang rogo hui tonwi khna. Abo bo wngmano, kintu a plane ni sik rutugwi tak poito maya. Tai kaisa wngkha hwnkhe maybe aroni pilot rok borok sitwtwi no, mane baksa borok mentally hamya rok wngwi nai, chwng jotono thwilai sinai rok hinwi phano suicide khainani, amo hai rok uansugwi de bo thangkha, abo bo uansukjaknai kok. So, ek kothai, podre pod, abo uanama singsa o investigation tabuk poito clear wngya. Oro tai kaisa interesting khe 2014 o je kaisa tukra manmani, tai 2015 o tai kaisa tukra manmani, abo 2000 kilometer hachal. Kaisa 2000, mane tar mane no omo piring poro wngjak, mane twi o kochogwi ni hakchal hakchal borok kochogwi thangbaikha. So, biyango thangkha, tamo wngkha, abo belai uanama singsa, tabuk phano maya, kaisa phano bwsak kwthwi maya kho, a kainwi tukra no karwi. Oro uansukjaknai hwnkha hwnkhe asole civil aviation ni bagwi eba birkhung ni je niyom rok tikhlainai rok, oborok bagwi kaisa uansukjaknai hwnkha hwnkhe chwng sumudru sakatwi eba twijlang sakatwi plane jephuru biri thango, aphuru bongno bahai khe contact tongnai, bwswk minute ni pore borok por por borok contact rwi tongna nangnai. So oborokno check khainani kaisa kwtal niyom rok swnamnani abo belai kheno important. Tai kaisa uansukmung ani bokhorogo phaimani hwnkhe, abo wngkha chwng jeswk phano technology o advance wngdi hwndi, borok tini aswk khe advance. Kwbangma chwng technology o develop wngkha. Hai phano nature no, prokriti no chwng paiya. Je swnamnaisa swnamwi rwmani je exact mane twi wngthwng, nokbar, twibar, oborokno borok jeswk phano wngdi paiya bo. Borok kwbangma control khaina naio. Kotor kotor building swnamo, bangla phai phano baya jat rok hinwi. Kintu bangla rok phai abo kochogwi thangbaio. So tsunami rok phaio. So nature no borok actually control khai maya. Tamo khe nature bai bahai khe miliwi tongnai borok abo se uansukna nango. Nobar twibar bai bahai khe miliwi tongnai. Nwng nobar twibar no belai ekhrekhe, belai thwngkha hwnkhe, belai cheklekha hwnkhe, o nobar twibar rok ulta khe chwngno phaiwi attack khai painai. Aboni bagwi obo kaisa chini uansukjaknai, chwng asole nature no hamjakna se nango. Nokbar twibar rokno chwng hamjakna nango, borokno dongso khaithai kwrwi. Tabukni dino chwng belai khe gari rok bangkha, hoku rok, hoku kosom rok aswk ongkhorkha, factory bangkha. Oborok bebakno nature no hamya khlai tongo. Plastic rok chwng hailengkhano je japhano khitari rwo, twi rogo khitari rwo, lama rogo khitari rwo, abo bai nature ni tok rok, a rok borok thwi tongo, musuk rok borok plastic rok masai thwi tongo. So nature bai chwng thwngwi maya, nature wngkha belai kheno powerful. Tei last chwng tei kaisa oro uansukmung hwnkha hwnkhe je chwng belai khe belai, chwng borok rok belai khe belai chini sakni suar, sakni phan no chwng bisas khaithai kwrwi, trust khaithai kwrwi, kung chukthai kwrwi. Aboni slai chwng koinini khe se bwskango thangthai. Belai belai kung chukha hwnkhe thanaio bo ang Titanic no twi video sap khlai phuru ang sai khna rwkha je belai khe kung chukmani naidi paithago abo bahai khe bwswk uanama singcha aswk thingno confidence, ekdom confident, kwswk kwlwkya jat hinwi tongmani abo se bahai khe kwlwgwi thang. O plane rok bo obviously confident, kaisa kaisa plane birnani bagwi abo sadharon ya do. Kaisa kaisa plane birna swkang lokho lokho beton twi tongnai engineer rok check khaio, technician rok check khaio, pilot niji bo check khaio. Tai a plane swnamnai rok bo koita check khai swnam, kaham kuk manwi bai se swnamjago. Aboni bagwino hajar hajar lokho lokho plane birwi tongo accident wngyawi tabukni dino. Kintu abo hai aswk sotorko namani pore rak, belai hus wngmani yagulo suno se obo hai wngwi mano. Kubuino langma le bara, langmao jekunu wngwi mano, jekunu somoio jesmano wngwi mano. Aboni bagwi chwng chini langmao bo haino chwng uansugwi cholithai. Khwna tinino jodi ani thwinani sal phaikha hwnkhe, ang ani langmano twinai satisfaction manwi da thwino. Ang bwkha kochomwi da thwi mano je, ang ani langmano kaham babino tongkha hwnwi. Eba nwng regret da khaino, is, o kaham jinis khlaijakliya, omo khlaina hwnwi uansukmani ang khlaijakliya, o chaya khlai khibjakha, abo hai regret, abo hai bwkha thwimung bai da nwng ma thwino. Tamni hwnkhe langma buphuru chok kebo sai rimiya. Jora buphuru paithang kebo sai rimiya. Buphuru tamo, biyang tamo wngwi phai abo kebo sai rimiya. Nwng uansugwi tongmano mungsa hamya wngya, mungsa wngya hwnwi, kintu abo buphuru wng kebo sai miya. Ar bai chwng chini life no every second, every day uansugwi cholithai. Tini ani last minute hwnkhe le, tini ani last sal hwnkhe le, chwng waisa wuisu chini nokni borokno samung nangya wngo, buma bupha bai kok sana rok selerjago, bwsa bwtai bai jora katina rok selerjago, bihik bwsai bai somoi katina rok chwng selerjago. Phone o mang, phone o mang, phone o mang, ba beraina mang. Chwng important jinis, chini pholani jinis rokno twi uansukna rokbo chwng jora riya. Chwng uansugo khwna, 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 khwna kok sawano, khwna jora rwano, khwna poriwano, khwna omo khlaiano hwnmang hwnmang jora buphuru lai thang chwng saimiya. Aboni bagwi chwng mungsano phano granted khe eba laitesa khe nathai kwrwi, jorano laitesa khe nathai kwrwi, langmano laitesa khe nathai kwrwi, je nini langmao hamari tongo, nini langmao kaham jinis nwng manwi tongo, nini langmao nini kwbangma halok tongo, buma bupha, jati gusti, nokni borok, kiching, bwsa bwtwi, borok je manwi, borokno je manwi tongmani, aborokno chwng laitesa khe nathai kwrwi, tamni hwnkhe abo jephuru paithangani nwngse saimanglak. Kaisa ani example, ani babu jephuru kwthang tongphuru, bo ano, ang Hyderabad o phaina swkang bo ano kaisa manwi sanmani, kaisa kunu karone ang bono rwi maliya abo, but abo pore next time malai phuru ang bono kwthwi se malai sio. Tabo ang muchung phano bini a je last sanmani ang bono rwna muchung phano rwi se maliya. Aboni bagwi ani bwkhao abo kaisa jemon mane satisfaction kwrwi. Aboni bagwi phaidi takhurok bukhurok, chwng uansuk laino jora lai thango, borok bo pai thango. Jorano value khainani, borokno hamjaknani, khoroksa tai khoroksa kok salainani, kaham khlainani tabuk se khwnaya. Khwna chwda tong kwrwi kebo saimaya. O kok baino ang paisinai kha khaio tinini o kothoma, Malaysia ni je airline ni o je plane ni kothoma no khwnawi norok mungsa swk le interesting nangjakna tai swrwngmung mankha na, comment rogo sanani ta pokdi. Hambai jotono no, kaham khe tongbaidi.